Pamiarsa, Karangasem ring pangawit bulan puniki naenin mungguh ring peringkat pertama zona merah risiko tinggi kasus COVID-19. Nanging pungkuran gatra indik panglimbak COVID-19 ring Kabupaten Karangasem nenten kawedarang malih, kahanan puniki janten ngawinang krama osah. Bupati Karangasem I Gusti Ayu Mas Sumatri nlatarang Karangasem mungguh ring peringkat pertama nasional daweg tanggal 2 Agustus né lintang, sakéwanten ring 2 Agustus punika durung polih katureksain pusat. Nyelehin saking website Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Karangasem, data pinih ungkur kamedalang tanggal 16 Agustus warsa 2020. Anutin data punika, kasus suspek wénten 199 kasus, tur 192 pasien kénak. Raris kasus probable 124 kasus, sembuh 99, tur padem 20 diri. Kasus konfirmasi positif COVID-19 wénten 291, sembuh 232 diri miwah padem 8 diri. Ngenénin indik kontak erat wénten langkungan 2000 diri miwah krama kénak langkungan 2000 diri. Raris sané kantun karawat wénten 51 diri. Silih tunggil krama Karangasem, Dédé Pranata maosang, ring galah ungkuran puniki ipun nénten sida molihang gatra resmi indik panglimbakan kasus COVID-19 ring Karangasem. Manut Dédé, gatra resmi indik panglimbakan kasus COVID-19 sané sayuwakti dahat kabuatang olih krama, sané ngawinang krama Karangasem uning panglimbakan kasus COVID-19 ring Karangasem. Koordinator Satuan Tugas Bidang Kesehatan Gugus Tugas Percepatan Penanggulangan COVID-19 ring Kabupaten Karangasem, I Gusti Bagus Putra Pertama, tatkala katunasin gatra indik pikobet inucap, tan sida ngicénin panyawisan via telepon. Punika taler Sekda Karangasem I Ketut Sedana wantah nyawis akidik. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.